Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi dan selamat hari Sabat. Saya ucapkan kepada semua yang mengikuti kebaktian online Sabat ini. Sabat ini merupakan Sabat ketiga dalam kuarter 4. Saya, Felicia, akan memimpin acara kebaktian kita pada hari ini. Kita akan memulakan sesi sekolah Sabat dengan lagu puji-pujian yang akan dipimpin oleh Saudari Molly. Setelah itu, kita akan mendengar berita mission yang akan disampaikan oleh Saudari Ratna. Seterusnya, cerita kanak-kanak pada Sabat ini pula akan dibawa oleh Pengarah Jabatan Kanak-kanak Mission, Puan Yvonne Jabeng. Pelajaran sekolah Sabat kita akan disampaikan oleh Pastor Sabat Dusit. Bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tanganmu. Dengan urapan kuasa rohmu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumahmu, inilah hidupku di tanganmu. Bentuklah seturut kehendakmu, pakailah sesuai rencanamu. Ku mas sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan namamu. Ku mas sepertimu Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan namamu, memuliakan namamu. Selamat pagi dan selamat hari Sabat kepada kita semua. Tajuk berita mission kita pada pagi ini ialah Bayi Mukjizat. Kami berdua terlalu inginkan seorang anak selepas berkahwin. Selepas 2 tahun mendirikan rumah tangga, saya memberitahu sesuatu pada suami saya, Encik Daryl Joshua. Kita belum lagi dikaruniakan cahaya mata. Bagaimana kalau kita pergi jumpa doktor untuk mengetahui apakah masalah yang ada pada kita dan mengetahui kenapa begini? Suami saya Daryl pun bersetuju, walaupun dia tidak mahu pergi pada mulanya. Di hospital kami pun ditemu ramah oleh seorang dokter pakar perempuan. Saya tidak dapat mengandung. Saya beritahu dokter pakar, dapatkah dokter membantu saya? Dokter pakar bersetuju, tetapi suami saya memohon perbincangan saya dengan dokter pakar berkenaan. Sebenarnya kami belum berdoa mengenai perkara ini. Benar, sudah 2 tahun, tetapi saya mau berdoa dahulu, kemudian barulah kami akan kembali berjumpa dengan dokter. Dokter pakar pun menanya kami berapa lama masa untuk kami berdoa. Suami saya, Encik Daryl, di mana dia seorang pendeta gereja Seventh-day Adventist, beritahu dokter pakar bahwa kami akan berdoa selama sebulan. Kami pun balik dan mula berdoa. Kami berdoa selama 1 bulan. Setiap Sabat kami pun berpuasa.
Selepas sebulan, saya dapati saya telah berhenti datang bulan dan kami merasa amat gembira. Dengan tidak sabar-sabar lagi, pada satu hari Isnin, kami pun bergegas pergi berjumpa dengan dokter pakar. Selepas membuat pemeriksaan dan ujian, saya telah disahkan mengandung. Saya pun terus pergi membuat pemeriksaan kandungan saya setiap kali temu ramah setiap bulan. Selepas 5 bulan, dokter pakar memberitahu saya bahwa bayi dalam kandungan saya tidak membesar. Saya dan suami saya merasa risau. Jangan khawatir, kata dokter. Saya akan preskripsikan kamu obat untuk dimakan yang bertujuan membantu membesarkan bayi dalam kandungan kamu. Obat ini akan menambah berat pada bayi kamu. Pada pemeriksaan seterusnya, ada kemajuan pada berat bayi dalam kandungan saya. Berat bayi sudah menunjuk peningkatan. Datang lagi dalam masa 3 minggu semasa temu janji kamu, kata doktor. Pada temu janji yang ditetapkan, selepas membuat pemeriksaan dan analisis data-data lain, seorang dokter radiologi telah menunjuk satu keraguan pada mukanya. Berkemungkinan ada sesuatu yang tidak kena, kata dokter radiologi. Saya fikir bayi ini tidak akan hidup lama, katanya selanjutnya. Kemudian, dokter bedah pun ada cadangan yang kedua. Setelah meneliti data-data pada rekod bayi yang paling terkini, dokter bedah pun mencadangkan saya menjalani pengguguran dengan segera. Saya dan suami sangat sedih dan susah hati. Kami pun mula berdoa, Tuhan yang Maha Berkuasa, kami telah dan sedang melayan bagimu, kata suami saya dalam doanya. Tunjukkanlah kepada kami jalan kedua dan keputusan yang amat tepat yang harus kami buat. Suami saya pun hubungi abang kembarnya yang bekerja sebagai dokter pakar kanak-kanak yang sedang berkhidmat di sebuah hospital kerajaan di barat India. Abang kembar suami saya menyarankan saya buat pemeriksaan di hospital yang lain. Kami pun setuju atas cadangan ipar saya itu. Di hospital yang baru di mana saya diperiksa, dokter pakar perempuan pun buat pemeriksaan yang rapi pada saya. Dengar ini, lanjutan jantung anak kamu, kata dokter. Bayi kamu sihat. Kami akan ambil perhatian segera pada kandungan kamu dengan harapan masa kandungan kamu akan matang 9 bulan seperti biasa. Apakah peluang kami pada kandungan ini, dokter? Tanya suami saya. Bukankah Encik adalah seorang pastor? Pada pendapat saya, seorang pastor sentiasa bergantung kepada Tuhan, jawab dokter. Kamu percaya pada doa, berdoalah kepada Tuhanmu. Pada saya percaya ada kuasa pada setiap doa. Kuasa ada pada Tuhan, kata dokter lagi. Dokter muda itu pun sempat beritahu saya bahwa dia datang dari keluarga yang bukan Kristen, tetapi telah menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi. Bolehkah saya berdoa untuk kamu? Tanya dokter itu. Saya dengan senang hati memohon dia berdoa untuk saya. Tunduk kepala sambil memegang tangan saya, dokter muda itu pun mula berdoa. Tuhan, jika Engkau boleh membuat orang buta melihat, membuat orang mati dapat hidup semula, Engkau juga boleh membuat mukjizat kepada perempuan dan anak dalam kandungan istri pastor ini. Doa dokter muda benar-benar memberi keyakinan dan pengharapan kepada saya bahwa Tuhan akan membuat sesuatu yang luar biasa kepada anak yang ada dalam kandungan saya. 2 hari kemudian, dokter pakar beritahu kekhawatirannya pada saya. Bayi dalam kandungan kamu terlalu kecil. Peluang untuk hidup terlalu nipis, kata dokter pakar berkenaan. Tetapi jangan khawatir, pihak kami akan membuat sesuatu yang terbaik. Walaupun demikian, saya dapat melahirkan anak lelaki saya dalam keadaan biasa pada pagi Sabat. Beratnya hanya 1,5 pound, 680 gram.
Dokter-dokter merasa sangat gembira apabila bayi saya dapat menangis. Bayi saya pun terus diletakkan dalam mission ventilator. Pihak doktor tidak dapat memberi saya sebarang keyakinan, tetapi mereka semua beritahu kami sedang membuat segala yang terbaik untuk anak kamu. Adalah satu perkara yang amat sedih apabila mata memandang anak bayi yang sangat kecil tubuh badan yang disambung dengan banyak tiup pada hidung, mulut dan badannya. Kami tidak dapat memegang dan menyentuh tubuhnya. Kami hanya dapat berdoa, menyanyi dan ketawa. Jangan takut dan marah ya anak, Tuhan akan jaga kamu. Inilah doa dan nyanyian kami kepada anak yang tinggal dalam mesin ventilator. Pada hari esoknya, berat bayi menunjuk ada peningkatan sebanyak 0.35 pound, 10 gram. Selepas itu berat bayi menunjukkan ada kenaikan. Apabila dia sudah berat 3.5 pound, 1.6 kilogram, selepas 3 bulan berada di hospital, dokter hospital pun meluluskan dan membenarkan bayi saya balik ke rumah buat pertama kalinya. Anak kecil kamu sudah tinggal di hospital selama 3 bulan. Kata pegawai perubatan, saya fikir anak kamu boleh pulang ke rumah hari ini. Seorang dokter lain yang pernah merawat bayi saya pun terkejut mendapati bayi boleh hidup. Ini adalah hasil dari doa-doa kamu, kata doktor itu. Ini benar-benar di bawah kuasa Tuhan dan dalam tangan Tuhan. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 sedunia suku keempat tahun 2020 akan digunakan untuk membina 2 buah gereja di Bandaraya Bengaluru, Bangalore, India, tempat dan bandar di mana Encik Nilam tinggal. Terima kasih kerana telah membuat rancangan untuk menyumbang kepada projek ini. Terima kasih dan selamat Hari Sabat. Selamat pagi dan selamat Hari Sabat kanak-kanak. Saya Aunty Yvonne. Cerita Alkitab kita minggu ini memberitahu kita lebih lanjut tentang Yakub dan pekerjaannya untuk pakciknya Laban. Ayat hafalan kita adalah, apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu. Kolose 3 ayat 23. Kita tidak selalunya menerima ganjaran daripada orang, tetapi Tuhan melihat setiap pekerjaan kita. Mesej hari ini mengatakan, pelayanan kasih dilakukan dengan baik tanpa mengharapkan sebarang ganjaran. Cerita Alkitab kita hari ini telah disediakan oleh pelayanan kanak-kanak Gereja Bunga dan kali ini dipimpin oleh Aunty Elsie yang bertajuk Melarikan Diri Lagi. Mari kita sama-sama menonton. Hai adik-adik, nama saya Dita Tukau. Mari kita menonton dengan pelajaran sekolah Sabat ialah melarikan diri lagi. Pernahkah kamu makan di sebuah restoran dengan keluargamu? Jika pernah, adakah lainnya baik? Adakah keluargamu memberikan upah kepada orang yang melayani kamu? Adakah orang itu mengharapkan upah ketika kamu menolong seseorang? Adakah kamu terfikir akan mendapatkan upah? 20 tahun dia sudah bekerja untuk Laban, yaitu pakciknya. Ketika itu, Yakub sudah mempunyai 10 orang anak lelaki. Setelah Yusuf dilahirkan, Yakub meminta izin daripada pakciknya untuk kembali ke Kanaan. Tetapi Laban memohon agar Yakub tinggal saja dengannya. Apabila Yakub bersetuju tinggal dengan Laban,
Laban bersetuju memberikan upah kepada Yakub dan memberikan semua binatang ternakan kepada Yakub. Setelah itu, Yakub menjadi seorang yang kaya. Anak-anak Laban tidak senang hati melihat keadaan itu dan sikap Laban kepadanya juga tidak lagi seperti dahulu. Pada waktu itu, Tuhan berkata kepada Yakub agar kembali semula ke negeri nenek moyangnya dahulu. Setelah itu, Yakub bersama-sama istri, anak-anak, dan kawanan dombanya berangkat menuju ke Kanaan. Laban tahu Yakub sudah pergi dari situ, lalu mengumpulkan keluarganya untuk mencari Yakub. Pada malam ketujuh, Laban mencari Yakub. Tuhan berkata, "Hati-hati dengan apa yang engkau katakan kepada Yakub." Keesokan harinya, Laban tiba di tempat Yakub. Yakub tahu Tuhan pasti akan memarahinya. Laban berkata kepada Yakub, "Mengapa engkau sudah melarikan diri dengan anak-anak dan cucu saya? Kamu tidak memberikan peluang untuk saya mengucapkan selamat tinggal. Kamu tahu kuasa yang saya ada untuk mengancam kamu. Tetapi pada malam tadi, Tuhan mengatakan kepada saya agar tidak mengancam kamu atau janji kepadamu." Yakub menjawab, "Saya pergi tanpa memberitahu kamu karena saya pikir kamu tidak akan mengizinkan saya atau mungkin mengambil istri dan anak-anak saya. Saya sudah menjadi pekerja yang setia dengan kamu selama 20 tahun menjaga haiwan. Ternakan kamu dengan baik sekali. Saya tidak pernah mengeluh jika letih, panas, atau dalam kesejukan. Saya bekerja selama 14 tahun untuk membayar hutang saya karena anak-anakmu. 6 tahun yang terakhir ini, saya bekerja untuk mendapatkan haiwan ternakan saya sendiri, dan pada waktu ini kamu mengatakan upah saya 10 kali ganda. Tetapi Tuhan serta saya. Kamu pasti menurut saya. Tangan kosong. Tapi kita tahu saya telah kerja keras. Kita semua. Dia telah bicara adalah akan menjawab yang semua yang kamu miliki adalah daripada saya. Semua mereka anak-anak saya. Haiwan ternakan tidak merasa dan hewan ternakan. Tapi tidak adalah salah saya. Mari kita membuat persetujuan berdamai. Mereka semua mengumpulkan beberapa buah batu menjadi longgokan besar. Laban berkata, "Saya tidak akan melintasi longgokan batu-batu ini untuk mengganggumu. Begitu juga halnya dengan kamu. Saya tidak akan mengganggumu dan engkau tidak akan mengganggu saya."
Setelah itu, mereka makan bersama-sama. Keesokan pagi, Laban mencium anak-anak dan cucu-cucunya dan pulang ke rumah. Yakub dengan keluarganya terus berjalan menuju ke Kanaan. Setelah itu, orang-orang menyebut tempat itu Mizpah, sebuah tempat berkat, kerana disitulah Laban berkatalah kepada Yakub, Tuhan kiranya berjaga-jaga antara aku dengan engkau apabila kita berjauhan. Kejadian 31 ayat 49. Demikianlah pelajaran Alkitab sekolah sahabat ini. Akhirnya Tuhan memberkati. Terima kasih. Ingatkah kamu dengan mesej dan ayat hafalan kita hari ini? Mari kita sebutkannya bersama-sama sekali lagi. Pelayanan kasih dilakukan dengan baik tanpa mengharapkan sebarang ganjaran. Ayat hafalan kita adalah, apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu. Kolose 3 ayat 23. Sampai di sini saja cerita Alkitab kanak-kanak kita hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye-bye. Shalom, selamat pagi, selamat hari Sabat kepada saudara-saudara di mana anda berada pada saat ini. Bersama dengan anda pada pagi ini, saya Pastor Sabat, kita akan mempelajari ringkasan pelajaran sekolah Sabat pada minggu ini yang bertajuk Hukum sebagai Guru. Pertanyaan utama, apakah peranan hukum Tuhan dalam pendidikan Kristian? Ayat hafalan kita di dalam Ulangan 6 ayat 5. Demikian firman Tuhan, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap kekuatanmu. Salah satu fungsi Taurat adalah menunjukkan dosa. Roma 7 ayat 7. Selain itu juga, ia memimpin kita kepada Kristus di dalam Galatia 3 ayat 24. Hukum Tuhan mengajar kita cara hidup. Ini adalah peraturan hidup yang Tuhan mahukan untuk kita lakukan. Meskipun hukum itu tidak menyelamatkan kita, justru itu dapat mengajar kita tentang iman, kasih karunia, tentang kasih Allah kepada manusia yang telah jatuh ke dalam dosa. Tuhan memberikan kita teladan dalam kehidupan Yesus. Dia mematuhi hukum sepanjang hidupnya di bumi ini dahulu. Yohanes 15 ayat 10. Topik perbincangan kita pada pagi ini yang pertama ialah hukum Tuhan mengajar kita bagaimana takut kepada Tuhan. Pertanyaan di dalam kehidupan kita pada saat ini, apa makna hukum Tuhan itu? Boleh mengajar kita takut akan Tuhan? Apa makna takut di sini? Ulangan 31 ayat 12 mengatakan, seluruh bangsa itu berkumpul, laki-laki, perempuan, dan anak-anak, dan orang asing yang diam di dalam tempatmu, supaya mereka mendengarnya dan belajar takut akan Tuhan, Allahmu, dan mereka melakukan dengan setia segala perkataan hukum Taurat ini. Tuhan memerintahkan orang Israel untuk membaca hukum Tuhan di hadapan semua orang semasa perayaan pesta Pondok Daun. Terdapat proses untuk diikuti, iaitu kita harus mendengar, belajar, dan akan membuahkannya, iaitu kita akan takut ataupun kita hormat
kepada Tuhan. Ini adalah sistem pembelajaran sederhana yang memungkinkan anak-anak dan orang dewasa belajar tentang permulaan kebijaksanaan. Itu ialah takut akan Tuhan. Mazmur 111 ayat 10. Kita tidak mempunyai kecenderungan semula. Jadi untuk takut ataupun menurut kepada Tuhan, kita mesti belajar melakukannya ataupun bertindak. Menghormati guru ataupun Tuhan, kita adalah mustahak untuk belajar dengan cekap. Jadi kita mesti menghormati guru terhebat untuk belajar daripadanya. Sudah tentu, ketakutan ataupun hormat ini mesti datang dengan kasih. Itulah sebabnya hukum itu merangkumi perintah ini. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Yang kedua, hukum Tuhan memberi kesaksian tentang kita. Pertanyaan, bagaimana hukum Tuhan itu menentang kita? Apa hukum ini lakukan sehingga ianya seperti menentang manusia? Mari kita buka di dalam Ulangan 31 ayat 24 sehingga 26. Demikian firman Tuhan ketika Musa menyelesaikan menulis perkataan hukum Taurat itu dalam sebuah kitab sampai perkataan yang penghabisan, maka Musa memerintahkan kepada orang-orang Lewi mengangkut tabut perjanjian Tuhan. Demikian, ambillah kitab Taurat ini dan letakkanlah di atas tabut perjanjian Tuhan Allahmu, supaya menjadi saksi di situ terhadap engkau. Saksi memberitahu apa yang telah mereka dengar dan lihat. Saksi di sini diumpamakan hukum yang memberitahu apa yang dilihat dalam diri kita, yaitu dosa kita. Hukum itu seperti cermin yang memberitahu kita akan kesalahan kita. Hukum memberi kesaksian terhadap kita. Roma 3 ayat 23. Hukum menegur hati kita dengan tujuan supaya membawa kita ke jalan penyelesaian, yaitu Yesus Kristus. Galatia 3 ayat 26. Hukum itu seolah-olah makhluk hidup yang berkuasa untuk menegur hati setiap manusia. Pada zaman Musa, Tuhan memerintahkan Musa untuk menyiapkan saksi lain terhadap umat, yaitu dengan sebuah lagu dalam Ulangan 31 ayat 9. Sekiranya mereka tidak mematuhi hukum, lagu itu akan mengingatkan mereka akan keajaiban yang Tuhan telah lakukan demi mereka. Suatu hari nanti, hukum dan lagu Musa tidak lagi akan menjadi saksi terhadap kita lagi. Mereka sebaliknya akan memberi kesaksian tentang kemenangan kita atas berkat darah anak domba. Wahyu 15 ayat 3. Yang ketiga, hukum Tuhan menjadikan kita makmur. Bagaimana hukum Tuhan itu membuatkan kita makmur ataupun sejahtera? Yosua 1 ayat 7 mengatakan, hanya kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu dengan sungguh-sungguh. Bertindaklah hati-hati sesuai dengan seluruh hukum yang telah diperintahkan kepadamu oleh hambaku Musa. Janganlah menyimpang ke kanan atau ke kiri, supaya engkau beruntung kemanapun engkau pergi. Salah satu fungsi yang paling penting dalam hukum adalah membuat kita makmur dan bahagia. Maksudnya, kita mungkin berjaya di dalam perusahaan kita jika menuruti hukum. Bagaimana ini boleh berlaku, saudara? Pelanggaran akan hukum dikenal sebagai dosa yang hanya dapat menuntun kepada rasa sakit, penderitaan, dan kematian yang kekal. Namun dengan menuruti perintah ataupun hukum Tuhan, kemakmuran kekal akan menjadi kebahagiaan itu milik kita. Hukum mengajar kita bagaimana hidup menurut petunjuk Tuhan. Oleh itu, Tuhan menyokong mereka yang ingin melakukan kehendaknya dengan cara yang sangat istimewa. Dalam Ulangan 30
ayat 9 sehingga 10. Memelihara hukum Tuhan adalah sebahagian daripada pendidikan Kristian yang tidak pernah akan putus sampai kedatangan Yesus yang kedua kali. Ini adalah bahagian penting untuk hidup dengan iman dan mempercayai rahmat ataupun karunia Tuhan. Yang keempat, kesukaran dan perjuangan para pemelihara hukum Tuhan. Pertanyaan kepada kita, apa yang kita boleh pelajari dari pejuang-pejuang yang setia memelihara dan menuruti perintah Tuhan? Dalam 2 Tawarik 31 ayat 20 sehingga 21 mengatakan, demikianlah perbuatan Hizkia di seluruh Yudea yang melakukan apa yang baik, apa yang jujur dan apa yang benar di hadapan Tuhan Allahnya dalam setiap usaha yang dimulainya untuk pelayanannya terhadap rumah Allah dan untuk pelaksanaan Taurat dan perintah Allah yang mencari Allahnya. Semuanya dilakukannya dengan segenap hati sehingga segala usahanya berhasil. Ada banyak manfaat yang besar dalam mengikuti hukum Allah, sebagaimana yang telah dibuktikan oleh orang-orang yang telah diberkati Tuhan. Yosua dan Hizkia berjaya kerana mereka mematuhi hukum Allah. Walaupun begitu, orang lain yang mematuhi hukum tidak mempunyai nasib yang sama. Seperti Yohanes Pembaptis, dia dipengal di penjara. Ayub kehilangan segala yang dimilikinya. Begitu juga dengan Rasul Paulus, dia dipukul, dipenjara, karam, dilontari dengan batu dan sebagainya. Dan begitu juga dengan orang yang lain seperti Stefanus dan umat-umat Tuhan yang lain. Mereka direjam, digergaji, dibunuh dengan pedang, dipancung dan sebagainya. Mereka yang memelihara hukum tidak selalunya makmur ataupun sejahtera. Lagipun kita hidup di dunia yang penuh dosa. Selain itu, penguasa dunia ini harus berjuang untuk mencegah kita supaya makmur. Wahyu 12 ayat 17 dan Yohanes 16 ayat 33. Jadi apa yang kita lakukan, saudara? Mari kita mencontohi pejuang-pejuang yang tetap setia sampai akhir. Walaupun banyak tentangan yang kita hadapi di dunia ini, yang pastinya kemakmuran kekal yang dilandaskan kasih itulah yang memberi kita motivasi untuk terus menuruti dan setia kepada perintah Tuhan. Yang terakhir, yang kelima, Yesus teladan kita dalam menurut hukum Tuhan. Bagaimana Tuhan mengajar kita menurut perintah Tuhan dengan benar? 1 Yohanes 2 ayat 3 sehingga 6 mengatakan, dan inilah tandanya bahwa kita mengenal Allah, yaitu jikalau kita menuruti perintah-perintahnya. Barang siapa berkata, aku mengenal dia, tetapi ia tidak menuruti perintahnya, ia adalah seorang pendusta dan di dalamnya tidak ada kebenaran. Tetapi barang siapa menuruti firman-Nya, di dalam orang itu sungguh sudah sempurna kasih Allah. Dengan itulah kita ketahui bahwa kita ada di dalam Dia. Barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam Dia, ia wajib hidup sama seperti Kristus telah hidup. Bagaimana hubungan Yesus dengan hukum Tuhan semasa dia tinggal di bumi ini dahulu? Yang pertama, dia taat dalam segala hal. Filipi 2 ayat 8. Kedua, dia memelihara hukum sejak dia masih kecil lagi. Lukas 2 ayat di 51 sehingga 52. Ketiga, dia belajar daripada hukum. Ibrani 5 ayat 8. Keempat, dia mematuhi hukum untuk menyenangkan hati Tuhan. Yohanes 8 ayat 29. Yang kelima, dia senang, gembira, tidak tertekan mematuhi hukum Tuhan. Mazmur 40 ayat 8. Keenam, dia mentaati hukum demi kasih. Yohanes 15 ayat 10.
Kristus menggenapkan nubuatan dan dia meninggikan hukum Tuhan melalui keseluruhan hidupnya. Kita sadar bahwa kita tidak dapat mematuhi hukum dengan sempurna seperti yang Yesus lakukan. Tetapi kita dipanggil untuk berjalan ketika dia berjalan. Tuhan memampukan kita menuruti perintahnya. Mematuhi hukum adalah tanda iman kita. Yakobus 2 ayat 17. Dan kasih kita kepada Yesus Kristus. Yohanes 14 ayat 15. Pena Inspirasi mengatakan, dalam kehidupan dan pelajarannya, Kristus telah memberikan teladan yang sempurna dari pelayanan yang tidak mementingkan diri sendiri yang berasal dari Tuhan. Seluruh hidupnya berada di bawah hukum pelayanan. Dia melayani semua orang. Oleh itu, dia menghidupkan hukum Tuhan dan dengan teladannya menunjukkan bagaimana kita harus mematuhinya. Kesimpulan pelajaran ringkasan sekolah sahabat kita pada pagi ini. Yang pertama, hukum Tuhan itu baik, membawa kita kepada kehidupan kekal. Yang kedua, hukum Tuhan itu mendidik kita untuk menjadi serupa dengan tabiatnya. Dan yang terakhir, yang ketiga, kita melakukannya karena Tuhan mengasihi kita. Kita melakukan karena kita mengasihi Tuhan. Terima kasih. Semoga Tuhan memberkati kita. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat sahabat dan bertemu lagi kita dalam kebaktian kedua. Khotbah kita pada hari ini akan disampaikan oleh Pastor Chan Tin Loy. Okey, mari kita berdoa untuk persembahan dan perpuluhan kita. Ya Tuhan Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, puji atas nama-Mu Tuhan yang terbaik, yang maha besar dalam kehidupan kami. Pagi ini Tuhan kami mohon agar Tuhan untuk mengampuni segala dosa kami. Apa yang kami lihat ataupun tahu, dan kami serahkan agar Tuhan terus mengampuni kami Tuhan. Pagi ini Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu, yaitu untuk membawa persembahan dan perpuluhan kami. Bahwa kami mohon kepada Tuhan, agar Tuhan akan terus memberkati persembahan dan perpuluhan kami pada hari ini. Sebab kami mohon kepada Tuhan, agar Tuhan akan mencurahkan berkat, agar Tuhan akan memimpin, agar Tuhan akan memberi kekuatan, agar Tuhan akan membantu kami. Tuhan, supaya persembahan dan perpuluhan ini Tuhan dipergunakan untuk memperbesarkan nama-Mu, dipergunakan untuk mengabarkan Injil kepada dunia ini Tuhan. Oleh kerana saudara-saudari kami yang memberikan persembahan dan perpuluhan ini Tuhan, yaitu dengan ikhlas, di mana mereka hendak menyerahkan kepada Tuhan untuk membantu pekerjaan Tuhan. Biarlah Tuhan akan memimpin, biarlah Tuhan akan memberkati, kerana semua ini kami mohon dalam nama Yesus Kristus sebagai Juru Selamat kami. Amin. Puji Tuhan, selamat hari Sabat kepada semua para penonton dan para pendengar
pada pagi Sabat yang indah ini. Dan pada pagi ini saya Pastor Chan akan mengongsikan firman Tuhan yang bertajuk Jangan Berhenti, Teruskan. Mari kita mulakan dengan doa. Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan syurga, terpuji nama Tuhan yang telah memimpin menjaga kami 6 hari yang telah berlalu. Biarlah pada Sabat ini Tuhan dengan firman-Mu, otot-otot rohani kami Tuhan kuatkan. Berkati semua kami Tuhan, fokuskan pemikiran kami, hidup kami kepada firman-Mu sepanjang hari ini. Di dalam nama Yesus kami berdoa, amin. Puji dan syukur kepada Tuhan atas berkat dan kemurahan-Nya yang telah menjaga dan telah memimpin setiap kita daripada Sabat yang lalu hingga kita dapat tiba pada Sabat yang indah ini. Biarlah segala pergumulan kita bawa pada Tuhan, agar segala beban kita yang berat Tuhan dapat ringankan. Oleh itu, tajuk perkongsian firman Tuhan pada pagi ini adalah Jangan Berhenti, Teruskan. Di dalam buku Filipi pasal 4 ayat ke-13 mengatakan, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Di sini Rasul Paulus mengatakan bahwa dia memiliki kekuatan yang sangat luar biasa karena dia memiliki Yesus. Ramai orang mudah menyerah, kalah dalam kehidupan saat mereka coba melakukan sesuatu pekerjaan ataupun perkara ataupun perubahan yang baik dalam hidup mereka. Mereka merasakan perkara yang mereka lakukan itu tidak terlalu lancar, mereka pun mengalah. Perkataan give up, mengalah sajalah, ini sukar untuk kita lakukan. Seringkali bermain di dalam pemikiran orang-orang di sekeliling kita, mungkin juga termasuk Anda yang sedang menonton pada saat ini. Dan seringkali kita mengatakan, biarlah orang lain yang mengerjakan ini. Oh, saya sudah tidak mampu lagi. Saat kita hidup di dunia ini, ingat, kita seringkali mengaku kalah selama ini. Dan sebelum kita mencoba, kita sudah give up. Karena kita tidak tahu apa tujuan sebenarnya kita ingin melakukan perkara tersebut. Oleh itu, jangan kita lupa. Kalau ada 1000 jalan yang membuatkan kita gagal, tetapi ada satu jalan akan terbuka, membuatkan kita sukses di dalam pelayanan, di dalam pekerjaan, di dalam persekolahan, di dalam keluarga, dan banyak perkara yang lain. Di dalam Alkitab memberikan kita banyak contoh yang kita boleh teladani untuk memberikan semangat kepada kita untuk terus berubah dan maju dalam hidup kita. Contoh yang sangat luar biasa. Seorang wanita yang sederhana, yang bukan bangsa Israel, yang bernama Ruth. Ruth merupakan menantu kepada Naomi, hidup yang penuh sengsara. Tetapi dia terus meneruskan hidupnya. Walaupun kematian suaminya, walaupun dia hanya tinggal dengan mertuanya, tetapi Tuhan memberkatinya. Karena kecekalan, ketabahannya, Tuhan memberkati usaha untuk dia meneruskan hidup. Bukan hanya itu, cerita yang sangat terbilang yang kita ketahui adalah cerita David yang mengalahkan Goliat. Semua askar-askar di sekelilingnya mengejek dia, mengatakan, wah David, kamu ini sangat kecil, bagaimana kamu boleh mengalahkan Goliat yang sangat besar? Termasuk abang-abangnya mengejek dia. Pergilah kamu pulang, kenapa kamu ada di sini? Kamu tidak layak, jagalah domba yang di rumah, jagalah bapak kita. Oleh itu, David menjadi contoh yang memberikan kita semangat untuk meneruskan hidup di dunia ini, untuk mencapai cita-cita kita, untuk melengkapi pelayanan kita, untuk menguatkan kita punya iman pada Tuhan. Begitu juga Daniel dan sahabatnya yang menang atas pencobaan apabila mereka berada di kerajaan Babylon. Pencobaan bukan hanya dari segi iman mereka, tetapi pencobaan juga terhadap makanan mereka. Paulus dan Petrus yang dipenjara kerana kebenaran, serta ramai lagi. Petrus dengan Paulus sanggup dipenjara kerana iman mereka pada Tuhan, tetapi mereka tidak mengalah, saudara-saudari. Setelah keluar dari penjara, mereka terus memberitakan firman Tuhan. Paulus mengatakan, di dalam Tuhan dia memiliki kekuatan untuk terus mencapai apa yang Tuhan inginkan dalam hidupnya. Di dalam 2 Tawarik pasal 15 ayat ke-7 mengatakan, tetapi kamu ini kuatkanlah hatimu, jangan lemah semangatmu kerana ada upah bagi usahamu. Itu yang Tuhan katakan kepada
ketua-ketua orang Israel pada masa dahulu. Itu juga yang Tuhan katakan kepada umat Israel pada masa dahulu. Itu juga perkataan yang Tuhan katakan kepada engkau dan saya pada hari ini. Kuatkan hati kita. Jangan lemah semangat dengan kata-kata orang di sekeliling kita. Dengan segala yang kita lihat mungkin gagal. Tetapi jikalau kita meletakkan rencana kita pada Tuhan, kita akan sukses umat-umat Tuhan. Di dalam buku Yeremia pasal 51 ayat ke-46 mengatakan, biarlah hatimu jangan kecut dan takut kerana kabar terdengar di negeri ini. Apabila tahun ini datang kabar ini dan tahun kemudian datang kabar itu, apabila kekerasan maharajalela di negeri dan penguasa lalim melawan penguasa lalim. Di sini firman Tuhan mengatakan kepada kita, jangan kita tawar hati, jangan kita takut apabila kita terdengar kata-kata orang di sekeliling kita yang ingin meruntuhkan semangat kita, wahai anak-anak Tuhan. Mungkin perkataan daripada sahabat kita, mungkin perkataan daripada adik-beradik kita, mungkin juga perkataan daripada keluarga kita sendiri yang mungkin meruntuhkan kita punya pelayanan, yang mungkin meruntuhkan kita punya iman, yang mungkin mengolok-olokkan kita ingin berubah. Jangan kecut, jangan tawar hati. Tuhan sendiri mengatakan kepada kita manusia bahwa kita jangan terus mengalah, tetapi kita harus maju dalam hidup kita di dunia ini untuk mengalahkan segala godaan dunia dan segala perkara yang tidak baik. Banyak perkara dalam hidup kita seharian yang memujuk kita untuk tidak berubah ke arah kebaikan dan juga untuk berubah menjadi teguh di dalam iman kita. Diri kita sendiri juga menjadi penghalang karena kita selalu memikirkan bahwa kita berubah, kita sukar untuk berubah. Dan oleh itu banyak perkara yang menghalang kita berubah ke arah kebaikan. Dan untuk kita sukses juga. Tetapi jangan lari dan mengalah. Dan teruskan perjuangan kita dengan Tuhan. Suatu cerita yang boleh menjadi perangsang kepada setiap kita pada hari ini. Mungkin kita apabila kita berjalan ataupun bersiar-siar di kawasan bandar, kita terdengar ataupun terlihat perkataan Oyo, yaitu hotel yang berjenama Oyo. Kalau kita lihat pengasas Hotel Oyo ini merupakan seorang pemuda yang dalam lingkungan 20-an. Dia ini merupakan seorang yang sangat rendah. Bukan rendah dari segi fisikal, tetapi dari segi keadaan kehidupan dia. Dan di dalam cerita mengenai seorang lelaki yang merupakan pemilik Hotel Oyo ini, bernama Rates Agraval, yang tinggal di tempat yang bernama Rayagada, yaitu di selatan negara India. Dan di saat dia berumur kurang lebih dalam umur 18 tahun, di mana dia merupakan seorang pemuda yang sangat miskin, dan dia bekerja di sebuah tempat yang bernama Rayagada. Dan apabila dia bekerja, dia mungkin kehilangan pekerjaan, tidak dinyatakan dengan penuh saat saya membaca ceritanya. Dan apabila dia tinggal di rumah sewa dia itu dia tidak mampu bayar. Dan menyebabkan dia dihalau daripada rumah sewa dia ataupun rumah tumpangan. Setelah dia dihalau, duit yang tinggal di dalam dompetnya hanyalah 2 ringgit ataupun bersamaan dengan 50 sen dolar Amerika. Dan apabila dia keluar, dia memikirkan bagaimana untuk saya hidup pada hari ini, di manakah tujuan yang saya mau pergi. Sampailah dia terlihat sebuah hotel yang sangat usang, yang kurang pengunjungnya, dan dia berhasrat, apa kata saya membantu hotel ini. Dan di saat dia pergi berjumpa dengan pemilik hotel, Rates Agraval berbincang dengan pemilik hotel mengatakan, "Tuan," dia katakan, "saya memiliki keinginan untuk membangunkan hotel kamu ini. Berikan saya sedikit modal." Dan dia belikan cadar-cadar, dia belikan lampu yang baru, dan setelah dia siapkan desain yang sangat indah di dalam bilik hotel, dia postkan desain yang cantik itu di dalam internet. Dan tidak lama selepas itu, ramai sangat pengunjung di kawasan India yang datang ke tempat itu.
Mereka ingin tahu bagaimana keadaan Hotel Oyo yang baru ini. Dan hotel itu menjadi laris. Dan daripada tempat itulah Rates membangunkan jenama Oyo yang dapat sampai ke Malaysia pada hari ini. Yang dapat sampai ke tempat kita di negeri Sarawak. Oleh itu, satu perkataan di dalam pemikiran Rates Agraval adalah, jikalau saya dapat mengubah sebuah hotel yang sudah uzur menjadi terkenal, sudah tentu ratusan hotel boleh juga saya ubah. Itu cerita mengenai Rates Agraval. Jadi melalui cerita Rates Agraval ini dapat bangkit kerana membekalkan duit hanya beberapa ringgit saja. Kenapa kita yang sudah ada Yesus jauh lebih berharga dari dunia ini tidak kita agungkan dalam hidup kita, yang dia dapat membantu mengangkat semangat kita, mengangkat iman kita pada Tuhan. Jangan kita seperti katak di bawah tempurung yang takut untuk berubah, lebih teguh dalam iman kita, lebih baik dalam pelayanan. Jangan takut berubah untuk kebaikan, kerana kebaikan membawa berkat yang indah. Kebaikan akan membawa perubahan yang sangat indah kepada karakter kita, kesihatan kita, kehidupan kita, pergaulan kita. Kalau Rates boleh, sudah tentu kamu yang menonton program pada pagi ini juga boleh untuk berubah, asal kita tidak mengalah. Jikalau Paulus, orang yang jahat, yang sudah membunuh ramai orang Kristian, boleh berubah saat dia percaya pada Tuhan, saat Yesus itu hadir di hidup dia, sudah tentu engkau dan saya juga boleh berubah menjadi kuat di atas segala kelemahan kita. Sudah pasti perangai yang tidak baik, mulut yang suka memburukkan orang lain, ketagihan arak dan rokok, sudah pasti kita juga dapat hentikan. Semua perangai dan juga kerja yang tidak baik, yang tidak mendatangkan keuntungan kepada kita, juga kita boleh hentikan. Jikalau kita betul-betul harapkan Yesus menjadi modal kita untuk kita berubah, kita dapat berubah, saudara-saudari. Yang paling penting, jangan kita tangguhkan untuk diri kita berubah. Dan jangan kita mengalah untuk kita berubah, untuk kita maju dalam hidup. Paulus menasihatkan kita di dalam buku Filipi bagi 3 ayat ke-8 mengatakan, malahan segala sesuatu yang ku anggap rugi kerana pengenalan akan Kristus Yesus Tuhanku lebih mulia daripada semuanya. Oleh kerana dialah aku telah melepaskan semuanya dan aku menganggap sampah supaya aku memperoleh Kristus. Bagi Paulus, perkara yang sangat berharga apabila dia memiliki Yesus. Bagi Paulus, perkara yang sangat bernilai apabila dia mendekatkan diri, dapat lebih maju dalam iman dia, dalam pelayanan dia, dalam kehidupan dia bersama dengan Yesus. Kita patut terus maju ke hadapan untuk segala perkara yang baik, pekerjaan yang baik, dalam persekolahan kita, dalam keluarga kita, dalam karakter kita. Begitu juga yang paling penting, di dalam iman kita pada Tuhan, dalam pelayanan kita pada Tuhan, harus kita teguh, kukuhkan. Ada 3 prinsip yang harus kita simpan dalam hidup kita, agar hidup kita terus maju, mulai daripada sekarang. Pertama, setia dan berpandukan Tuhan dalam hidup. Di dalam buku Amsal pasal 4 ayat ke-12 mengatakan, bila engkau berjalan, langkahmu tidak akan terhambat. Bila engkau berlari, engkau tidak akan tersandung. Berpeganglah pada didikan, janganlah melepaskannya, peliharalah dia, kerana dialah hidupmu. Tuhanlah yang memberikan rancangan yang terbaik kepada engkau dan saya. Itulah cukup berguna, wahai saudara dan saudari. Tidak kira kita tua ataupun muda, kita perlu setia pada Tuhan, berpandukan Tuhan, sentiasa mendapatkan nasihat daripada Tuhan, agar setiap langkah, setiap perjalanan kita tidak membuatkan kita terjatuh. Apabila Yesus ada memegang tangan kau dan saya, segala pencobaan yang setan datangkan tidak akan menjatuhkan engkau dan saya. Kedua, pandang ke hadapan dan memiliki rencana yang terus maju dalam hidup kita. Jangan pandang kisah silam. Kisah silam hanya menakutkan kita, hanya mentertawakan kita pada saat ini. Di dalam buku Amsal pasal 4 ayat ke-25 dan 26. Biarlah matamu
memandang terus ke depan dan tatapan matamu tetap ke muka. Tempuhlah jalan rata dan hendaklah tetap segala jalanmu. Pandang ke hadapan. Apa yang terjadi kepada istri Lot? Malaikat memerintahkan istrinya untuk terus memandang ke hadapan. Saat istri Lot memandang ke belakang, istrinya bertukar menjadi batu garam. Tetapi satu pelajaran yang sangat indah kita dapat daripada Lot. Walaupun istri dia memandang ke belakang, tetapi Lot terus pandang kepada bukit yang membawa kehidupan kepadanya. Itulah berguna, saudara dan saudari. Tidak kira siapapun kita pada hari ini, tetapkan pandangan kita ke hadapan untuk memiliki rencana ataupun mendapatkan segala yang kita rancangkan dengan bantuan daripada Tuhan. Pelajaran yang ketiga ataupun prinsip yang ketiga yang kita perolehi adalah jangan mengalah dan jangan malas. Di dalam buku Amsal pasal 6 ayat ke-6 mengatakan, "Hai pemalas, pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya dan jadilah bijak." Buku daripada tulisan Raja Solomon mengatakan, pergilah kepada semut. Perhatikan apa yang semut lakukan, menjadi bijak. Ini mengatakan kepada kita, jangan sekali-kali malas. Jangan hanya tahu merancang, jangan hanya tahu berkata, tetapi lakukanlah segala firman Tuhan yang telah kita dengar, dan juga lakukanlah segala perancangan yang telah kita rancangkan, dan lakukanlah juga segala perkara yang telah kita sebut. Itu akan membuatkan kita bangkit, itu akan membuatkan kita terus maju ke hadapan, dan sudah pasti setiap perjalanan kita akan diberkati. Apabila kita berusaha, Tuhan akan memberkati. Kalau kita mahu orang berjaya, kalau kita mahu diri kita berjaya, jangan mudah mengalah dalam menempuh ujian yang ada di dalam hidup kita. Tuhan sedia hendak membantu jika kita benar-benar berusaha, jika kita benar-benar ingin mendapatkan perkara itu. Jikalau kita benar-benar dalam pelayanan, Tuhan akan memberkati kita dengan talenta yang luar biasa. Berdoa pada Tuhan, minta pertolongan agar setiap perancangan dan pekerjaan kita diberkati oleh Tuhan pada hari ini dan pada hari akan datang. Tuhan sangat senang melihat orang percaya mempunyai perubahan dalam diri mereka menuju ke arah kebaikan dan makin teguh, kuat di dalam iman mereka. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang penuh kasih di kerajaan surga, terima kasih atas firman-Mu Tuhan yang sangat luar biasa pada pagi Sabat ini. Biarlah hidup kami, perancangan kami Tuhan, terus sukses kerana Tuhan ada di dalam pengharapan, ada dalam hidup kami. Berkati setiap kami Tuhan, agar segala rancangan kami, segala langkah kami Tuhan pada hari akan datang, agar berjalan dengan lancar. Ya Tuhan, pimpin tangan kami, hidup kami, pemikiran kami Tuhan, agar sentiasa fokus pada Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kami. Dengar doa kami Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Dalam syurga kekal indah, penat dan susah pun lenyap, tempat aman dan sentosa, ku rindu tinggal di sana. Nanti
Yesus, hingga amatlah ku rasa. Nanti jangan bersulut, nanti jangan bersulut, nanti dan sabarlah. Mari kita berdoa. Allah Bapa yang penuh kasih bertakhta di kerajaan surga. Terpuji mulia nama Tuhan yang telah membawa kami dalam kebaktian online pada Sabat yang indah ini. Ya Tuhan, saya berdoa agar setiap para pendengar yang telah mendengarkan firman-Mu, yang telah beserta dalam pujian, yang telah beserta dalam kebaktian hari ini, Tuhan, Kau berkati mereka dengan kesehatan, berkati keluarga mereka Tuhan, berkati pekerjaan mereka Tuhan, berkati persekolahan mereka Tuhan, lebih lagi berkati hubungan mereka dengan-Mu Tuhan, agar pergaulan mereka lebih teguh, lebih kukuh saat mereka menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kali. Bagi Tuhan tidak perkara yang mustahil untuk Tuhan lakukan. Biarlah mungkin ada daripada ahli keluarga, sahabat yang menonton ini Tuhan sakit, Tuhan jamah mereka. Mungkin ada masalah yang berat dalam hidup mereka, Tuhan tolong mereka. Biarlah segala beban saat kami melangkah pada minggu akan datang, beban kami terasa ringan, karena kami ada Yesus yang kami sandarkan segala beban kami. Dengar doa kami Tuhan, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Terima kasih kepada semua kita yang sudah mengikuti kebaktian online pada Sabat ini dan semoga kita bertemu di lain waktu. Tuhan memberkati.